Y mientras la población cubana sufre la falta de materiales para reparar sus viviendas, el régimen castrista proyecta la construcción de hoteles de lujo a los cuales los nacionales no tendrán acceso y que además rompen los encantos arquitectónicos de la capital cubana. El siguiente es un informe de Angélica Producciones para Martín Noticias. El perfil arquitectónico de La Habana siempre ha sido famoso por su armonía dentro del eclecticismo de sus construcciones. Ciudad que dialoga con el mar, accesible y abierta. Su declaratoria de Ciudad Maravilla tiene que ver con esa postal entre antigua y romántica que conserva. Sin embargo, en los últimos tiempos, algo se interpone entre La Habana y el mar. Hoteles lujosos que ocultan la ciudad y en vez de enriquecer, empobrecen mucho más el paisaje. Desde el punto de vista formal, no me parece positivo la imagen que presentan estos hoteles, ya que no se evidencia una correspondencia entre las construcciones existentes en La Habana Vieja, que son construcciones patrimoniales, con estos edificios totalmente contemporáneos. Luego que hacen muchos hoteles muy rápido y las viviendas están abandonadas aquí, y nadie las arregla y nada de nada. A ver, yo pienso que los proyectos se deben manejar de forma integradora, porque en estos momentos estos hoteles que manifiestan un gran lujo se ve bastante anacrónico en un entorno donde los mismos edificios de vivienda se encuentran en muy mal estado. Claro que contrasta. Tiene que contrastarse, cualquier observador lo nota. Pero bueno, la esperanza es que mejoremos. Era joven, me gustaba mucho La Habana antes, en otro tiempo, pero sí, pero ahora no, ahora es una Habana muerta, que no hay nada de... Hoy La Habana se enfrenta al riesgo de romper su equilibrio urbanístico en pos de una inversión que entiende poco lo que de verdad necesitan los habitantes de La Habana. Primero están sus intereses económicos. Ante un fondo habitacional depauperado y gris, se imponen estas moles de hormigón que hacen que a través de sus vidrios se refleje la pobreza de una ciudad que está acostumbrada a mirar al mar.